Un otro medida ku ta tuma pa nos pueblo ta esun pa loke ta trata e klousura di e afdeling tambe di PAS, di Respaldo, ku tabata antes PAS, kaminda ku pashènt sikiátriko, esnan ku tin un problema ku sikiatria, ku no por biba na kas, awor ku tin ku manda serka nan famianan bèk. I aki nos por tuma nota di reakshon tambe di familiar, unda ku nan ta trese padilanti ku esaki no ta posibel, pasobra famia no por ku persona asina i ta un peso e ora grandi i ta un peliger tambe na momento ku e persona haya un òf otro psikose òf bai den un estado emoshonal, sikológiko, sikiátriko, ku e ora e famia no por handle kuné. Dus esaki ta tambe ku nos lamentá sobre nos den parlamento a tabata einan presente tambe ora ku a pone sumanan disponibel pa asina bin ku un triage system, mehorá esaki pa un personanan ku ta kai bou Respaldo. Pakiko? Pasobra nos parlamento a aprobá 38 mion florin pa crisisplan, sin embargo, nos hendenan tin problemanan sikológiko, sikiátriko, no tin yudansa ku nan mester. I ta resultá ku tin un wachtlijst asina largu i aki dor di triage aki lo bai mehorá, lo bai a lo bisa atendé ku e personanan ku tin malesanan aki i nos ta verwacht esei tambe ku gobièrnu lo hasi werk van. Sin embargo, nos no ta skucha e parlamentario, nos no ta skucha e parlamentario aki boga pa nos pueblo, nos pais, nos dushi hendenan, kaminda ku nos hendenan no ta tratá manera ku ta, ta ta komo second class. Esaki siguramente tambe tin su konsekuensianan tambe, ariba e zorgkostennan a lo largo. Pakiko? Pasobra gobièrnu aki a palabrá, señora Evelyn Wever-Croes a palabrá ku Hulanda, den e landspakket nan ku lo kòrta den kuido, i esei no mester yega na un suma di 60 mion florin pa aña. I esaki ta hasi ku ta tuma tur tipo di medidanan, ainda tin ku bin e bo ta bisa eigen bijdrage ainda falta i esei tambe ta hasi ku ora nos hendenan no por paga tur e medidanan aki mas. I esei ta un kapricho i na momento aki a nos ami, en todo kaso, ta verwacht di otro polítikonan tambe ku nan ta para band'i pueblo pa asina mustra ku esaki no ta posibel. Un dia nos lo konfrontá ku BBO tambe. Pakiko? Pasobra ta bezig ku e proseso pa introdusí un BTW pa Aruba. Sin embargo, nos a diferente despues di diferente presentashon di gobièrnu, e minister presidente a bin gewoon un dia, e minister di Finansa tabata bai ku vakantie, el a bai skonde, anto e minister presidente a bin bisa ku no, BTW no ta bai door mas, ta bai bin oumento di BBO. E oumento di BBO aki, naturalmente, tambe tin konsekuensianan atrobe grandi pa nos pueblo, e poder di kompra di nos siudadanonan lo baha mas ainda. Ya kaba CBS a hasi investigashon, unda ku ta resultá pa famianan di mayornan ku dos yu, di ambos mayor ku dos yu, nan poder di kompra a ta menos ku 800 florin i tambe pa loke ta trata mayornan ku tin un solo mayor, un mama òf tata soltero, e poder di kompra aki tambe a baha ku 400 florin. Ke men, nos famianan tin menos plaka den nan kartera, mientras ku produktonan, prijsnan subi dia pa dia.